Mas thaum muaj ib zaj paj muam hais li no hais tias, thov txim os, ob hnub no muaj tsis tau khaub thuas ces muaj tsis los tau ib puas li khaub thuas na. Hais li no kuv muab npog nej mloog es kom nej cov me nyuam nej mloog, cov niam cov txiv na, kuv pom nej coob kuv thiaj muab hais nej mloog hais no tias, yuav piav txog peb Hmoob lub neej, yeej vim txheej yav los thaum ub tsis tso tub tso ntxhais kawm cig, cia ua si tiav nkauj tiav nraug raws tej laus khwv lub luaj qoob, kom nto koob ib cim dhau cim, tsis nrog txhim kho Hmoob lub neej. Hmoob lub neej thiaj tsis ua puab, Hmoob lub cuab thiaj tsis ua pawg, lub teb chaws thiaj tsis raug muaj ntag lauj. Muaj xav zoj mas tu siab kawg, vim sawv daws tsis txawj sib fim, tas Hmoob siv Hmoob coj twm siab, ua nyaj liab nyaj cuam zov zoov, tsis kam hloov txoj kev siab hlob, tsis kam cob tub ntxhais kawm txawj. Yeej puam chawj lawv raws tej laus, ntov zoov txaus ces mus zov zoov tshuab, ua twj cuab mus zov zoov loj, tsuav tau noj muaj nyiaj los zais. Tej tub ntxhais yeej cia lawv ruam, kev lag luam tsis nrog luag ua, kev ua qhua tsis nrog luag khiav, tej nyiaj txiag tsis nrog luag siv. Thaum tej niam tej txiv laus tag, tus txawj xav ces ho muab los faib. Muaj qee leej tub tij siab hlob, nws xav txhob kom tau ntau, nws tau ntau, tsis sib haum sib ntsis sib ntaus. Tej me kwv tij ua tuam yeeb ncuab ces leej thiaj cuab caum leej tsa, leej thiaj da nyob leej rooj teb. Zoo toj sib sawv pom los muaj tiag na. Zaj paj huam no mas sau ntev los lawm. Mas koj nej mloog li no ces nej paub tias peb cov laus tau coj li ntawd li no na. Mas qhov no kuv thiaj xav tias nej cov me kwv cov muam nej yuav tau sib sib zog kawm tiag tiag na, txhob ua li peb cov laus dhau lawm. Mas yog li no mas nej txhob rau txim cov laus thiab vim tias peb plam lub teb chaws ntev ntev lawm, peb txhaj mus muaj teb chaws nyob li, peb twb tsis paub tias tus nais mab hu cas, peb twb tsis paub tias tus me yawm hu cas, tsis paub tias tus nkauj nws hu cas li, vim tias peb txhaj mus muaj ne. Peb paub me kawm me txuas me tau me tej ntawd xwb ces peb muaj yam twg peb paub yam ntawd xwb, yam lwm yam peb tsis muaj li ntag no na. Qhov no nej cov me kwv me muam nej sib zog, sib zog kawm kuv pom nej kuv tso cia siab lawm. Ua li peb tas kuv Ntsuab Vaj hais ntawd thaum peb kawm kawm ntawd quaj, peb tham txog Hmoob neej mas peb tham quaj tham quaj li hos, tham quaj tham quaj li, tham tham txog tau tsis xav tias yog cas Hmoob txawm, tiam sis tam sim no Hmoob vam meej kawg lawm, 30 tus no peb Hmoob vam meej kawg tiag lawm. Mus muaj cov muaj nyiaj txog nyiaj lab lawm, muaj kawm ntawv siab siab tau doctor degree tau ub tau no lawm, puas yam tsav zoo tag nrho lawm, tiam sis mas muab xam los rau lwm haiv neeg mas peb tseem poob qab heev os. Es nej yuav tau sib sib zog tiag tiag na, nej yuav tau sib sib zog kom sib, kom mus tau ib kauj ruam. Dhau ntawd xav kom nej cov me tub me nyuam, cov kwv cov muam nej sib sib tsoom zoo thiab, txhob sib ntxub sib ntxaug na. Thiaj li kuv nyob tom koom haum li peb tas kuv Ntsuab Vaj hais ntawd, ib hnub mas peb los 8 9 10 tsab xov mas tsab zoo los muaj tsab phem los muaj lauj. Mas yus lub hnub mas dhia tod dhia tod dhia tod nrhiav nyiaj rau koom haum los nrhiav npaum koj daws Hmoob teeb meem los daws npaum li ntag. Tej niam tej txiv laus zuj zus lawm, nyob li cov niam cov txiv nej cov pog cov yawg, txiv hlob niam pog lawv cov nom cov tswv laus zuj zus lawm, dhau zuj zus txog peb zuj zus lawm, txog peb thib lawm, peb thaj niam txawj ua dab tsi li, peb ua thaj niam tau dab tsi li, tes li tes taw li taw hais tus Hmoob twb tsis mloog li no na, es yuav ua cas na? Tom ntej no peb tus thawj coj tom ntej no nyuaj tag zog na. Yog li nej thiaj yog cov me tub me nyuam yuav los coj ua Hmoob cov thawj coj tom ntej no. Txiv nais phoo peb cov, thiab cov ua tij na, cov tias kawm ntawv siab siab peb los zaum tham, tham quaj tham quaj tias, tham tias nais phoo dhau koj lawm tus twg yuav los ua Hmoob tus coj na. Yog ntawd yog tod yog tod, nws tab mus qualification li ntawd zoo ntawd, nws xuab li ntawd, nws xuab li ntawd no na. Ces muab laij laij los mus ces pawv thaj niam muaj ib tug Hmoob tseem ceeb ua dog ua dig tsis tau tib dig. Mas tu siab tiag tiag na, qhov no tsis kuv lam hais nej mloog os. Nyob txiv nais phoo tuaj nej mus no, txiv nais phoo dhau kuv dhau koj lawm tus twg yuav los Hmoob tus coj, yeej tsis muaj tiag tiag li, nej xam yeej tsis muaj ib tug. Tiam sis yog peb ua group, peb ua pab ua pawg no ces muab nej cov kev txawj kev ntse nej kawm no coj los ke ces peb coj tau heev. Vim peb niam peb txiv thaum ub sawv daws ruam ruam, sawv daws ua liaj ua teb, ua thaj xwb tub rog ua tau lub teb lub chaw, tam sim no peb lub txawj ntse lawm peb los ua ke na, mas kuv lo lus tias kom peb sawv daws los ua ke sib hlub na mas, cov me tub me ntxhais sib hlub, txhob niaj hnub sau internet sib ceg, txhob niaj hnub sau npav xoom them na. Ntau tus hais kuv tias, ua cas tus yawg no peb sau ntawv cem ntawd, tus no cem, kuv tias yog nws txawj txaus sau ntawv npav xoom them xwb ces siv tsis tau rau Hmoob kiag. Txawj mas txawj kom txaus los mus coj Hmoob ntag, txawj kom txaus los mus qhia Hmoob ua neej ntag, mas cia li yog txawj txaus sau ntawm yog npav email sib ceg xwb ces tus ntawd ces kuv yeej tsis meem. Ces lawv cov sib sib ceg nyob ntawd kuv twb tsis xyuas. Lawv tias koj tsis xyuas koj tsis paub lawm, kuv tias kuv tsis muaj cai xyuas, rau qhov kuv hauj lwm ntau tshaj, qhov ntawd sib ceg xwb no na. Ces tham mas tham ntau los tab sis mas kom nej cov kwv nej mloog kuv cov lus thiab, es nej tsa ntawm ib lo ib lo lus nej tsa rau siab kawm tiag tiag na, nco ntsoov nej cov qhab kawm lus Hmoob mas. Thaum nej txawj nej lus Hmoob lawm nej mus kawm mab sua lus tau yooj yim. Yog li pem tas kuv nyob hais kuv kawm kuv nyiam nyiam kawm na. Tus Tswv Vaj los kawm lus Suav, peb los kawm lus Suav, kawm lus Nyij Pooj los kuv nyiam nyiam kawm, kawm lus Nyab Laj kawm no los kuv nyiam nyiam kawm, kawm kom paub. Thaum leej twg nws txawj txawj mas koj kawm nws hom lus, mas koj thiaj tau nws yog tsis ntse ntse nws coj los qhia yus haiv Hmoob no na. Los yog nej tsis kawm ces nej mus kawm tej yam nyob rau li ces nej coj los qhia tsis tau Hmoob no na. Mas tham ntau lawm tiam sis mas ris rov qab los mus rau txoj kev kawm na, rau siab kawm tsis yog ib txoj kev xwb, kawm 20, 10 yam, 10 yam tsav na. Kuv hais rau kuv cov phooj ywg tias yog kuv txawj qhia mas kuv ris rov qab mus, kuv rov qab los kawm poob tsib daws li nqi. Yam ntawd tas yam tod, yam tod tas yam ntawd ntag, kawm kawm los qhia Hmoob xwb na, kuv mas kuv hais li ntawd, tab sis thab niam txawj ris na, los zuj zus los zuj zus lawm. Thaum peb kawm mas peb tseem hluas na, peb tias kuv los yog xyoo 80 tawm kuv kawm nyob los yus ua no los kuv tseem hluas, tseem hluas li tseem tias ua li Hmoob hais tseem, tus cov lawv ces lawv tseem yog high school xwb. Ho kuv mas tom qab los peb los kawm ua ke lawm, es kuv mas nws yeej loj kuv tuaj lawm, tsis yog tias tuaj kawm high school, nws yeej loj loj tias kuv tuaj ces lam tuaj kawm tsoo ESL ces cia li kawm kawm mus ces cia li kawm tau thiab. Tiam sis qhov tseeb tias mas yog peb muaj background tias ub tuaj, tias ub ces peb cov ua tij no los peb ho muaj ua kaj kawm. Cov kuv tseem yau yau kuv twb mus kawm nram nroog lawm. Kuv kawm nyob lub tsev kawm ntawv ua Technical Pasak no mas yog lub ntawd mas Technical College nyob rau nram Vias na. Ces yog ib lub tsev kawm ntawv nrov thiab os. Ces yeej kawm li ntawd los mus ces muaj background ces mam tuaj kawm tau teb chaws no thiab no na. Mas muab tham li no ntxiv thiab, pes tsawg los yeej xaus rau qhov tias rau siab kawm xwb na, tsis muaj lwm yam tshaj qhov no na. Rau siab kawm xwb xwb ntag. Nej cov niam cov txiv lawv cia siab rau nej, nej cia siab tiag tiag. Kuv pom nej cov kwv cov muam sawv daws rau siab kawm mas kuv zoo siab tiag tiag li ntag. Rau qhov sawv daws mas tam sim no Hmoob mas twb tsis yuav high school diploma na, bachelor Hmoob twb tsis xav yuav na. Master mas ib txhia tseem tias kuv mus kawm master tas mas nws twb lub siab tsis qab li mas yuav mus yuav doctorate degree xwb no na. Mas kuv xav kom nej ua no tiag tiag, rau siab tiag tiag li ntag kom peb cov kev kawm no mas kom mus siab. Rau qhov peb qhov kev kawm mas poob nqis heev na, nws below average qhov ub na. Muaj tus puav kawm siab siab thiab tab sis cov niam cov txiv nej tsis txawj ntawd li ne, ces lawv muab coj los mus tso rau tus teev es peb poob nqis lawm no na. Mas thiaj xav tias kom sawv daws rau siab tiag tiag na, kom peb tus twg teev mas kom hnyav tuaj siab tuaj. Peb txoj kev kawm mas kom zoo tshaj qhov no ntxiv thiab. Tsis tas ntawd los kom peb txawj ntse tiag tiag, txawj ntse mas coj los pab yus haiv neeg tiag tiag na. Thaum ub kuv xav phem phem thiab, kuv pom tej tug poj niam Hmoob los es me nyuam mus tom tej ua maj qhia maj tej mas kuv zam kev no tsam no paub tias yog Hmoob thiab na. Tom qab no yus laus yus xav tias tus ntawd thiaj tsis tseem yus tus neeg lawm, tus ntawd yus tus neeg tiag tiag, txoj ntshai yog yus na. Mas yus tias, niam tais koj tuaj thiab sav no na, me tub kuv tuaj thiab no ces kuv xav yuav yam no no seb nyob qhov twg ntsib tsis tau koj qhia no na. Ces tsam no yus rov tsis txaj muag rau yus na. Thaum ub mas kuv tuaj peb mas peb hnav ris tsho Suav los xyaum tuaj ntsuj los zoo nkaus tus xib mas peb mas zoo nkaus tiag, zoo nkaus tsis tub sab, tiam sis tom qab no xav xav tias yog mab sua li ces peb los hnav Hmoob sawv, hnav kuv tuaj hnav ntawd na. Mas qhov no yog ib qho na ces peb rov qab los rub hais, txog caij lawm peb los rub hais na. Kuv yuav tsis tham ntau rau sij hawm tas lawm, tab sis mas no muaj niam muaj txiv na, nej cov me nyuam nej cov niam muaj niam muaj txiv, niam txiv sib zog ces nej yuav tau sib pab tiag na. Muaj ib zaj lus hais li no, zaj lus no mas kuv muab qwv cov nug thiab kuv twb hais hais lawm ib co no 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 dua na, no dua tab sis mas vim tias kuv tsis tau hais rau nej ib co coob noog na, ces cov coob tsis tau hnov ces kuv rov qab hais li. Muaj ib txoj neeg cem cem cov no ua cem txiv hlob no kuv tias, nais phoo Vaj Pov mas nws hnub hais cov neeg pub lus. Kuv thiaj nug cov neeg, cov neeg hais tias koj niaj hnub hais cov pub lus no yog cas? Nws tias me tub, peb nws tsov tom lawv niam pob tsi os. Yus niaj hnub hais qhov no los nws twb khaws thaj niam tau na, kuv thiaj niaj hnub hais kom nws nkag nws lub pob ntseg nws thiaj li hloov na. Ces yog li ntawd xwb, qhov yus tseem niaj hnub hnov cov lus ntawd mas vim tias yus haiv neeg tsis tau hloov li no ces cov no thiaj niaj hnub hais li no na. Zaj lus no mas hais qhia kom nej cov me tub me nyuam nej paub fwm niam fwm txiv na, paub hais tias niam thiab txiv yog leej twg, niam txiv no khwv npaum li cas rau peb na. Kuv muab hais ua lus Nyab Laj tas mas kuv mam muab txhais lus Hmoob nej os, es kom nej paub tias ua cas lawv ho muaj lus qhuab qhia peb tsis muaj li no na. Cov no yog muaj cov paub lus Nyab Laj thiab ib txhia tsis muaj cov Nyab Laj no tsis muaj. Ob peb tug los, tus Nyab Laj no yog, any Vietnamese student here? Could you raise your hand? Okay. I'm sorry that I should not. Yeah. I'm going to recite a poem in Vietnamese. So, con cha như nước thải xuân, nhất mẹ trong ngày trời ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho cháu chữ hiếu, một là đạo Phật. Kuv niam kuv txiv lub koob khw mas loj tiag tiag, lub nws hauv roob pob tim dub nciab. Kuv niam txoj kev khw mas zoo li dej ntws ziag qhov no ntsuab xiab na. Hais li ntawd na, mas peb yog me tub me nyuam mas peb tau xyom niam xyom txiv, hwm niam hwm txiv no na. Tsis txhob tias kuv niam laus laus los na, muaj ib co hais tas xeem pom no, nws niam coj nws mus zov npav ces nws niam tuaj tos nws ces nws cov muaj nws tias, koj niam, nws niam twb paub, nws niam paub twb aj yog dab tsi, mas lawm yog dab tsi na, ces nws tias mas aj, ces nws niam tu siab ces tuaj quaj quaj rau peb, kuv tom teb os, me tub, cas yus tus me ntxhais tseem tias yus yog tus aj thiab no. Kuv tias txhob tu siab, tej zaum nws saib yus nws laus laus phem phem dab dab tuaj ces nws hais ntawd kom nws txhob poob ntsej muag na. Tiam sis kuv hais rau nej tias hlub na, yus niam txiv mas txawm zoo li poj dab poj dab tsi los xij peem yog yus niam ces niam ntag. Es txhob hais tias nws khib khib nyiab laus laus ces yus tias yog tus aj no, yus tseem tias yog tus ub tus no, yus mus tus zoo koj ces tias tus no yog kuv xav ze kom dua tias yus niam no tsis yog li ntawd. Yus niam hlub yus niam txiv na, yus txiv yog ib yam niam ib yam na, nej cov me tub me nyuam, cov ntxhais cov muam na nej tau sib hlub tiag tiag, sib pab tiag tiag. Es txoj kev kawm txawj kawm ntse mas li kuv hais tsis muaj ciaj ciam li ntag, yeej meem kawm ntag. Kawm tiag tiag, nyeem los nyeem ntawv, mloog los mloog xov tooj cua, tuaj kawm li no los yeej meem tuaj kawm na. Txhob tias kuv cov me nyuam mus kawm tod xwb, peb yeej laus tom tsev ces lam saib xab thiab maiv puv los xwb. Yog xab thiab maiv puv los yog ib qho qhia, tab sis saib li yam tshaj qhov ntawd na. Es kom tias nej ntse tshaj qhov ntawd tuaj mus thiab thiaj li pab tau cov me nyuam na mog. Es kuv lus mas li no, ntau tsab ntau yam peb tham mas tham tsis paub kawg li cov, peb cov neeg kawm kawm ntawv no ces peb nyiam nyiam hais lus hais tias txog phab twg los peb yeej tham mus li ntawd. Hais txog kev kawm ntawv no ces muab zuab zwm no mas peb tias muab zuab zwm mas muab sib sau los ua ke li no. Rau siab sib pab na cov niam cov txiv los nej txhob tias me tub me nyuam tsis hais tub tsis hais ntxhais na. Peb muaj zoo ntxhais los peb xav yuav tus zoo vauv na, peb muaj zoo tub los xav tus zoo nyab thiab na ces txhawb ntxhais mus kawm ntawv los zoo, txhawb tub mus kawm ntawv los zoo. Es thaum peb cov tub cov ntxhais los sib sau neej mas peb thiaj tau ib haiv neeg muaj kev txawj ntse na. Vim tias